Stanak ada ikut juga dalam Expo Erau ini Pak, menampilkan atau memamerkan apa aja Pak di Stanak, di standnya Pak? Ya seperti biasa sesuai dengan tugas kita, mempromosikan, mensosialisasikan, memperkenalkan hasil primer dari hasil pertanian maupun hasil olahannya, ya. Kemudian yang kedua, produk-produk peternakan, telur dan peternakan, itu dua sektor itu.